Bwana Kalistosi, titokoze kuti muli kunoko. Chonde mundithandizeko mupasire maki amene wanyamata wanga. Anali abwererako lachinayi mamawa. Ndi zadzidzidzi ndikuyena ndikapezeke mudzi ndikuyena uthamanga. Ndikukhulupirira kuti palibe vuto mmene upitirira kumudzimu. Ndikukhulupirira choncho ungondithandiza uzampatse makiyo akabwererako. Palibe vuto. Ndikunyamuka. Muzisamalira nokha. Tionana. Chifukwa chakuti ndilibe ntchito wina aliyense tsopano kumandigulitsa ntchito ine ngati mulonda wachitetezo kuno ndi kumeneko. Si vuto lawo ayi. Mutu umenewo ndi wawa chonchi bwanji icho chitika njani? Ndilibe ngakhale ndalama yoti ngule mankhwala. Solo ndiwaza mankhwala. Ndingopita umeneko ndikatengako mankhwala amodzi. Chifukwa chakuti sindingafe ngati chonchi ayi. Odi ndipite kaye ndibwera. Ndikukhulupirira kuti ndiyaona mankhwala awo munomo. Oh, taonana amenewo. Odi ntengeka pepala kamodzi ndikamweko. Mwaswera bwanji bwana. Chonde bwana, ndikutsegula za serious ndipo ndikufuna mankhwala chonde bwana. Ayi ine sikuti. Bwana tapangane changu, mufuna kuti ndivipidwe pampano. Pangane changu. Sikuti ndine yemwe. Bwana chonde mankhwala aliyonse muli nawo chonde. Dikirani ndikuangane ndi ena ake niwe. Bwana mwaona? Mwaona zomwe ndimakuzani? Mutidikire. Bwana pangane changu, pangane changu. Madam musamasula sochina mwandiva ndilero. Amenewo akagwira ntchito. Muli ndi madzi? Sindikudziwa nkomwe. Bwana asadandaula zikomo. Mtsikana amene sanafufuze kumwe ndampasa wangomeza ngati choncho. Kalanga. Anthu amenewo alibe ngakhale fani. Mwaswera bwanji mama, takulandirani. Ndaswera bwino. Ndiwe ndani? Oh, Soluda ali kutiko? wachokapo mama, komano palibe chinthu chomwe singathe kupangirani, ndikuthandizeni bwanji mama. Chabwino, ndungomva mutu. Ndi zomwezo ndikanikisa kupita. Sindikudziwa zili ngati zatumizidwa choka kumudzi kwathu. Palibe chinthu chomwe singathe kupangirani, chonde khalani pasipo mama. Chabwino. Mundipatseko kanthawi ndingo kusakanizirani zina zake. Tenga na amenewa mama. Mutsimikize zikagwira ntchito? Madam, ngati pali chinthu china chilichonse chomwe ndinaphunzira ndikufunsidwa kunja, sangaganike ndi dokotala wanu. Ingopitani ku nyumba mukamwe mankhwala amenewo, mukapome pang'ono mukhala bwino mama. Ndalama zingati? Amenewa ndi 1500 naira mama. Chani? Amenewa anali 2000 naira, chifukwa choti ndinu customer wa Solodo. Ndi chifukwa chake ndikunena chonchi, mutolere ndingokupatsani 1500 naira. Chabwino.
munabwera dudza longosola. Hey, mukapume mokwanira mama. Mukhala bwino. Zikomo. Hey. We don't tell her. We tell her. Aye. A good name is better than gold or silver. Oh. Man will like a woman, you know the Shiva. Oh. If I dey lie, me hot carry me go. But if you dey hustle, all I know go come your way. Why? Every day now, why you dey like it trouble for your head? Say you know the tire, see what allow. See our best trouble for the area. You can run and you can hide, but Yawa must find you. Yawa best trouble for the area. I dey wonder every day, oh, Yawa they find you. If you see me another day, make you day your lane. Take a easy, my brother, because life not touch you. Trouble for the area. You can run and you can hide, but Yawa must find you. Yawa myself. Trouble for the area. I dey wonder every day, oh, Yawa they find you. Yawa must find you. Amwene, ndizijani zimenezi. Chifukwa chani mankola osamene mandipatsa sagwira ntchito. Asisi, ine ndayesera kwatswiri wanga sindiuza kuti mpangeso chani kwa inu. Sindikupetsetsa mutanthauze yani pa zimenezo. Mwanjira imeneyi ndikamakuona ni mavuto anu zangolowererapo za uzimu. Ndiye mwina mungopita kwa abusa imama kapena baba lawo akakuthandizeni, ndi fungo lanuli musanandipe nalo munomo. Mutanthauze yani? Ndaononga ndalama zonse mankola anu athandizapo. Asisi, palibe chinthu chomwe ndingachite kwa inuyo zonse zomwe kadathandamaliza. Mukafulumira muchita bwino mupeze njira yothesera za uzimuzi. Chifukwa chokuti mwanjira imene muzingovutikabe ntchinthu. Mukuona mwamba kuonda kuchokera pakukula thupi kwanu panopa mwamba kuonda. Mukuonekerabe apa Musa. Chifukwa mtsikana amene wafa. Takulandirani adokotala. Zikomo. Ndikubweresani chani bwana? Ndipaseni mpunga wa nkhuku. Mpunga wa nkhuku? Eya. Chabwino bwana. Doctor. Ndichaniso. Baby, ndikuganiza kuti madzaphulika. Chani? Mwana akubwera. Mwanaku wina akayithandize chonde. Mwana ndi chani? Ali ndi mwana. Chabwino nchakuti ndidokota mwamuno. Chonde adokota athandizeni. Sindutausuntha. Tikuyena upangira mwamuno. Usadandaula ndilipa chifukwa cha mwana wako. Pepa. Chonde adokotala, chonde. Adokotala chonde tathandizeni. Kodi simungangotengera kuchipatala? Adokotala tapanga ndiye chake chonde thandizeni. Adokotala thandizeni. Ndilibe zipangizo ene munomo singakwanise. Adokotala chonde. Mulungu wanga. Pepa. Pepa. Adokotala chonde thandizeni adokotala. Sindikudziwa chomwe ndingachite. Chabwino. Dikira ndipemphere. Ndichotsereni mwana wanga ine. Ndikutha kuona mutu wa mwana. Chani? Eya, mwana akubwera. Mutu wa mwana umenewo. Mutu. Hey! Mutu. Adokotala. Tata ine. Chachitika ndi chani adokotala? Adokotala inu. WAXY, the new voice. Hello, Yawa gang. Join the Leagues of Winners as OneXBet launches the promotion for Grand Slam with top and amazing prizes.
Some of these prizes are Audi A5, Apple iPhone 13 Pro Max. Remember, you get a 300% bonus on your first deposit when you register with my promo code YAWA. Register for free via link in highlights.